con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo. Presentamos. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakiphan, munat jilanaka, kullakanaka, aka alwatansti may kutimpiwa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma. Kunjamakisipktasa, jilanak, kullakanaka? Seguramente Diosan yanapt'apampixa walikipuniskpachawa, ukhamax Diosax yupaychatäphan. Aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqiwa, ukhamanakarux arumt'aniwayapxsma Señor Jesucriston sutiparu. Ukapachparakiwa aka alwatanxa, khitinakatix ist'apxi Radio Red Wankani, Perú lugarana, Wankani, jilanaka, kullakanaka, jumarus también arumt'ansmawa, kawkhans isch'ukiskta. Walik jumax p'arxtax aka alwatan, sartasim, sartasim. Ukatsti Diosan arunakap ist'am. Diosan arunakap ist'añax jach'a bendicionapuniwa. Diosan arunakapjamax janiw khitins utjkiti. Solamente Diosanakiw utji wiñay jakañ arunaka. Ukhamaxa Radio Red Wankani ist'irinaka, jumanakasa arumt'atäpxtawa aka alwatanxa. Diosax bendisphanaya. Mientras tiempox utjkipana, ist'asipkakim Diosan arunakapa. Ukhamaraki taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa. Ukhamax janira todavía Diosan arunakapa aru mantkasinxa, muntanwa arumt'aña mä qawqha jilanak kullakanakaru. Kullaka Marlene Gutiérrez, jupax siemprepuniw ist'iritayna aka programa aymara Markax Mistunxam. Bueno, kawkhawjataxay ist'ichistu. Diosax bendisphan ukhamax kullaka Marlene Gutiérrez, arumt'atataw Señor Jesucriston sutiparu. Isch'ukiskakim. Diosa bendicitam, kullaka. Ukhamarakiw arumt'araktanxa Hurtado Caetano, jilata Hurtado Caetano, jumas arumt'atarakitawa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, Diosay jumaruxa bendicirakpan ist'atamata. Jumax ist'askakim familiamampi, amigonakarus awist'am, yaqha jilanak kullakanakarus awist'arakim. Ukhamat jupanakaxa ist'apxañapataki también Diosan arunakapa. Ukxarusti Juan Waldo Rojas, ukhamapachawa, Juan Waldo Rojas. Jupaw ist'arakiritayna. Ukhamaxa jilata Juan Waldo Rojas. Diosax jumarux bendispan, walik jumax isch'ukt'ataxa. Walik ist'apxistaxa, kusisiñaw nanakatakixa. Diosax jumanakaru bendispan, familiapacharu. Ukhamarakiwa Brasil, Brasil markanxa, walja boliviano jilanakawa, aymar laxra parlt'asirinakax utji, jupanakaw también siempre ist'istux. Ukhamax arumt'awaytanwa jilata Ignacio Cejas, taqpacha familia Cejas arumt'atanxa, Brasil, São Paulo kawjaru. Ukhamarakiwa familia Javier, jupanakaw ukawjankarakixa, jupanakarus arumt'araktanwa. Ukhamaraki jilata Fidel Huaranca. Dios te bendiga, querido hermano. Hermano Fidel, ¿cómo estás? Señor esté contigo. Te saludo, pues, en el nombre de Jesucristo desde la radio Tercer Éxodo. Ukhamax jilata Fidel, jumax arumt'atätawa, Dios bendispan. Khaya São Paulo, Brasil, uka lugarana. Walja Bolivia uraqita sariri, como residentes Brasil markana, jupanakaw ist'ichistux, ukhamax jupanakaru arumt'araktanx Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamarakiwa, aka alwatanxa arumt'araktanxa, taqi khitinakatix frontera Perú, uka chiqanx jilpachx isch'ukistuxa. Jilata Froilán, jumax Jasana Grande, Perú, ukawjanxay. Jikxatastax ukhanx siemprepuni jumaxa ist'irïtata taqi programanaka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaxa jilata Froilán, jumax arumt'atarakïtawa, Diosax bendispan. Jumaru, esposamaru, wawanakamaru, taqiniru bendispan. Ukhamasti, munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatanx ukhamaxa arumt'araktanwa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqixa mayampisa, ukasti khaya Perú, Irujani, Huapaca, Huapaca San Miguel, Lampa Grande, Lampa Chico, ukhamarakiwa Batallas, uka lugaranakaruwa arumt'awaytanxa, porque uka lugaranakanwa walja jilanaka, kullakanaka, aymar laxra parlt'asirinakax utjaraki Perú frontera. Desaguadero juk'amp khuykatanaka, Pomata, jay uka chiqanakanwa ist'apxistuxa. Puno lugarans ukhamarakiw utji walja jilanaka aymar laxra parlt'asirixa, jupanakas ist'arakistuwa. Juliaca, Juliaca lugaran ukhamaraki. Ukhamaxa taqi jilanak kullakanak khitinakatix Juliaca lugaran jikxatasipxtaxa, jumanakarusa arumt'anipxaraksmawa. Diosay ukhamax bendispan, akaxaya mä yupayst'awi q'uchu. Diosaru yupayst'awayañäni aka radiotpach, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Ukhamaxa munaraktanwa kullaka Agustina, Argentina, Argentina markana, kullaka Agustina Vilma. Jumax siemprepuni isch'uktax sin falta, janipuni faltaskta taqi programanak ist'atax Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Jumas arumt'atarakïtawa, esposomampi, wawanakamampi, isch'ukt'askakim, Diosa bendecita. Bueno, jichhakucha mä alabanza, mä alabanza Diosaru. Gloria a Dios. Dios, ukhamaxa. Aleluya, aleluya, gloria a Dios. Jay ukhamawa q'ucht'ataxa, alaxpach suma awkiru. Ukhamaw kusisiñampi siempre Diosan wawanakapaxa yupaychtanxa. Diosax ukhamaxa yuspagaratäpan. Todavía mä sabadompis permitiskistu, aka radiotpacha jumanakaru yusan arunakapa parlt'añataki. Ukhamaxa alaxpach Dios Awkita jichhaxa mayt'asiwarakiñäni. Jupampi mawk'a momento parlt'asiñäni oración tuqi. Ch'amaps mayt'arakiñäni, bendicionanakaps ukhamaraki, tanto taqi jumanak ist'irinakataki. Inas yaqhipawjanxa inas llakisiñas utjarakchi, janiw faltkitñas aka uraqinxa, aka janchinxa. Llakix, problemas, usuñas utjapiniw. Pero jumax confit'am alaxpach Dios Awkiru, uka suma Dios Awkiw jumarux qullxatt'iriktam, porque jupawa qullirins qulliripax. Ukhamaraki llakt'atastas uka suma qullan Dios Awkiwa chuymacht'arakiriktam. Ukhamarakiw problemanaksa solucionarakispa. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ukhamaxa Diosaxa bendispanaya. Aka alwatanx Diosar ukhamax mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, yuspagaransmawa aka sábado willjta qhantatina. Juman munasiñamax kunja sumas, khuyapayasiñamas ukhamaraki. Señor, jakañ todavía aka uraq qhan churasipkista, mä semanampis mistsuyasipkista. Ukatwa jumarux yuspagaransma, permitiskista todavía mä alwatampis aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama parlt'añataki, taqi aymar laxra parlt'asiri wawanakamaru. Señor Jesucristo, jumakiya kawkha chiqanakantix ist'apxi juman wawanakamax. Tal vez yaqhipa jani kawkha iglesiarus congregaskchiti, jupanaka machaq almanaks ist'chi. Jumax Dios bendist'am jupanakaru, entendiyam, qhanantam ajayumampi chuymanakapa. Khitinakatix asistxapxix, creyentexapxi, jupanakats amt'asirakim. Kunjamakis jupanakax jumarux sirvisktam. Porque aka tukuy tiemponakax wali qarirañ tiemponakaw purini. Llaphirañ tiemponakaw purini. Oh Señor, jumax amt'asimay taqpacha wawanakamat, wawanakamaxa aka uraqpachankiw. Jisa, aka uraqpachankiw diferente laxranakat parlt'asiri. Dios Tatay, jumax khitinakatix iglesianak sarayki, uka pastor jupanakats amt'asim. Jupanakarus churam sabiduría. Jupanakarus Dios arumarjam irpxatam. Ukhamat wawanakamarux uka suma musq'a arunakama manq'ayani, servicionakan, cultonakana, Señor. Ukhamax aka alwatan nayarux yanapt'itaya, aka qullan arunakam liyt'aña, ukat Dios parlt'awayaña taqi jilanakaru, kullakanakaru. Ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan. Ukhamäpan. Kunja kusisiñas ukhamaxa, munata jilatanaka, kullakanaka, may kutimpi, jumanakampi, yusan arunakapa parlt'asiñaxa. Ukhamax pasiri programanakanx parlt'astanxay, punku tuqit. Alaxpach Señor Jesucristoytaynawa, chiqpacha punkux, jupataynawa qhispiyasiña punkux. Kunjamatixa Noén urunakapan arca utax mä punkunina, uka punku tuqi mantirinakawa qhispitäpxänxa uka uma juicionxa. Y uka punkusti representaskänwa Señor Jesucristor. Uka arcasti representaskänwa Señor Jesucristor. Jichhüru tiemposanxa, uka arcar uñtataxa, aka nina juicio, nina juicio jutaskixa. Entonces, uka tiempona qhispiyatäxañatakix, Utjarakitaynawa mä arca, uka arcasti Señor Jesucristo. Jupawa arca utar uñtatax. Juparakiw punkus. Jisa. Ukanakatwa parlt'asiwaytanxa. Anchakit jumanakax entiendipkta. Aka alwatans may kutimpi jumanakaru aka radiotpacha saniwayapxäma, jila, kullaka, amigo. No importa jumax iglesia irpiri pastorämsa, jumas también yatiñamawa de que Jesucristowa punkux, jupax siwa: "Yo soy la puerta de las ovejas". San Juan libro liyt'atanx pasirix may kutimpi, may kutimpi. Entonces, janiw Jesucristot yaqhax utjkiti. Jupächaxay punkux, jupächaxay chiqas, thakis. Jupa tuqikipuniw qhispiyasiñax utji. Gloria a Dios. Ukampis ichhaxa parlt'asiwayarakiñaniwa que jiwasanakaxa, Diosan wawanakapjamaxa, también mä punkütasa, chuymasaxa mä punkur uñtatätaparaki. Uka tuqit ichhax parlt'asiwayañäni. Uka tuqit parlt'asiñatakisti, liyt'añaniwa Apocalipsis capítulo 3. Apocalipsis capítulo 3, ukawjanxa akham sasaw si. Versículos 20. Wali importante arunakaw aka Apocalipsis libronki, aka versículos 20 ukhitana, castellanot naya liyt'ani. Capítulo 3 de Apocalipsis, versículos 20. Akham sasaw si castellanonxa: "He aquí, yo estoy a la puerta y llamo. Si alguno oyere mi voz y abriere la puerta, entraré a él y cenaré con él y él conmigo". Kunja kusiñas. Akaxay nayax punkunwa punku liqt'askta. Ukatsti jawsaraktwa, ¿sí o no? Khitiya nayan arux jawsatax ist'chini. Ukatsti uka punkup llawirarakchini. Ukat nayaxa llawiran ukkhaxa mantäwa. Uka punku chiqa. Ukat mantäsinsti, jupampiw nayax jayp'u horasanjama, uka cena, porque cenax jayp'u manq'axchixay, ¿janicha? Entonces nayax jupampiw manq'asï, jupasti nayampiraki. Kunja kusisiñas. Diosax bendispan. Entonces ukhamax Diosaxa jichhax jupaw jiwasanakan punkusaru liqt'anirakix. Munat jila, munat kullaka. Porque Diosatakixa chuymasaxa punkumpi sasirakitaynaw, mä punkumpi sasirakitaynaw. Entonces, akayp'unx parlt'asiwayañäniwa: "Aquí yo estoy a la puerta y llamo". Jay uka tuqit parlt'asiñäni. Akax nayax punkunkasktwa, ukatsti liqt'asinktwa, jichhax khitï ist'archini. Gloria a Dios. Porque aka tiemponx waljaninakaw llawinti. Liq'its ist'asipkiw, pero janiw jupanakax kapasäkiti llawirañ uka punku, ukat Cristoru invitaña, chuymaparu, utaparu. Gloria a Dios. A ver, entiendiñataki. Sitixa Mä importante kawkhanktatix uka markana. Puede ser Bolivia, Perú, Brasil, Argentina, Chile, no importa. Taqi markanakaxay mä presidentenïchix. Marka irpirixay utjchix ukax señor presidente sata, ¿no ve? Ukxarux utjiw ministros. Ukxarux utjiwa alcaldes. ¿Ve? Uka autoridadanak. Jisk'a jach'a. Pero jilïr autoridadax mä markanxa presidente. Ukächixay. Kunaspasa, de repente mä alwatax sitix Brasilankstaxa, Brasil markankir presidentex utam punkumaru purinispa ukat liqt'iriktam. Punku. Jumax ventanat uñtasma. Kamachasmas. Sitix Argentinaksta, Chilinktas, Perú ukhankstas, no importa, Bolivia. Sitix uka importante personaje, presidente de la República o presidente de Bolivia o puede ser Chile, punkusar liqt'anispa janchina, utas punkusar. Ukat jiwasax ventanat uñtsna. Ukat presidentex yast punkusankaskaspa. Jupax saspa, nayax muntu jumamp parlt'asiña, jumaru visit'añ munsma. O kamachsnas jiwasax, kamachasmas jumax. Llawirasmat janicha. Yo creo que jumax wali kusisitaw, wali k'uchikipuniw, hasta t'isktasma. Presidentiw jutatayna, utas punkuru, ukat jichhax liqt'an jupax. Muniw mantaniña parlt'asiñ jiwasanakampi. Inas jupax apanch mä regalo, tal vez mä mensaje, algo. Ratukipuniw jichha jalaqasma, ukatsti yasta jumax jist'aranisma. Ukat jumax inas alt'chisma, arumt'chisma, señor presidente, walik jumax jutaxa. Janiw meriskti, pero jumax utaxar jutawayta. Nayar visit'añataki y nayamp parlt'asiñataki, señor presidente. Past'anim. Respetompiw irpantt'asmax janicha. Jisa, khitisan kusisispaxa. Por lo menos mä alcalde, mä alcaldekispas. ¿Me? Mä alcalde. O jan ukax mä ministro. Utam punkumar liqt'aniriktam. Jumax yo creo que walik k'uchi, walik kusisitaw, yasta altur altur t'isktasawi jumax llawirasma. Jank'aki. Porque mä autoridadächixay. Mä alcaldechixay. Kunan kusisismax, kusisnawa. ¿Ve? Mä importante personaje. Utas punkur jutatap liqt'iri, jiwasanakampi parlt'asiri. O tal vez algún regalo apanirakchi. ¿Ve? Khitisan jist'araspax. Taqipuniw jist'araspax. Vecinonakas uñtasinispa, bueno, khaykata utarux presidenterakis visitixa. ¿Ve? Kunja ukax importantespas. Jay ukham amuyt'añäni, jila kullaka. Pero jichhaxa, uka presidentet sipansa, uka alcaldet sipansa, uka ministronakat sipansa, wali importante personaje. Khititix alaxpacha irnuqi, aka uraqi irnuqi, y kunatix aka uraqin utjki ukanaka irnuqi, qullan suma awki. Khititix jalls puriyani, inti qhanapampis qhanxatayanistu. Khititix jakañ vidsa churistu. Uka qullana, kims kuti qullana Dios, sutipax Señor Jesucristo. Jupaxay taqi reyinakan sipans jilïr reyïchixa. Jupaxay taqi autoridadanakat sipansa jilïri autoridadächixa. Jichhax jupapi mä persona importante. Wiñay jakaña jupax apanix. Qhispiyasiña. Jupax apanix perdón. ¿Ve? Jichhax ukaw jichhax punkumanki, ukaw punkunki. Sapa chachana, sapa warmini yasta punkupa. Jichhax liqt'aski kunjamatix akan arupax liyt'tanx: He aquí yo estoy a la puerta. A la puerta del corazón del ser humano. Chachapas, warmipas, yasta. Diosatakix chuymamaw punkur uñtasitarakix. ¿Ve? Uka taqi ch'aman Diosaw jichhaxa taqi jaqinakan chuymapa mä punkükaspas ukham liqt'aski. Personaje más importante, autoridad más importante. ¿Ve? Khitis jupax? Señor Jesucristo. Oh, jupaw jichhaxa juman punkum liqt'i aka alwatansa, aka arup tuqi. Jumax uñtanisma ukatsti, ¿janit kusiskasma? Khitinakatix ajllita, khitinakatix Diosan wawapäñataki ajllita, janiras aka mundox qalltkan ukkhatpacha, jupanakax walpin k'uchistanxa. Jani merezcayätanti. Pero Diosan graciapaw. Mä uruw uka Señor Jesucristox autoridadanakan autoridadapax nayar punkux liqt'ani. Nayax wali kusisiñampiw llawirtxa. Ukat jichhax jupax chuymaru, chuymaxaru, chuymasaw Jesucriston utapax. Ukaw tronopäñapa. Ukat jichhax jupampiw manq'asisktan aka tukuy tiempona. Tukuy tiemponkxtanwa aka última edad, Laodicea. Kunja importantes aka tukuy tiempon. Diosax liqt'ani punkusa. Jumaru wiñay jakaña churañataki. Salvación gratuitamente churañataki. Uka pachparaki qhapax reino. Jumax mä uru Diosan reinopan wiñay wiñay qamasxañamataki. Diosax ofrecistuwa, jupax apaniwa mä jach'a regalo. Uka regalosti aka mirq'isir cuerpo, jupax jan mirq'isir cuerpo prometistu. Janit jumax uka Jesucristor llawirkasma chuyma punkuma. A ver, uñtamchä, jupax liq'isinkiwa. Jupax siw akax nayax punkunktwa. Khitirak llawiritani, khititix llawirkitanix? O nayax mantawa uka utaparu, uka chuymaparu. Ukatsti jupampiw qunt'asï, jupampiw manq'asï, y jupasti nayampiraki. Kunja kusisiñas. Kunja kusisiñas de verdad. Munata jila, munata kullaka. Pero waljaninakaw. Kunapachatix jupanakax uñt'apxi Criston punkupan liqt'askiri, uñt'apxi tal vez ventanatjama. Uñjatapxi, Jesús, khititix Diosätski. Janiwa. Jupanakax yasta janiw munapkiti ist'araña. Khititix apanki qhispiyasiñ, khititix apanki bendición, khititix apanki wiñay jakaña, khititix apanki perdón, taqi jucharar jaqitaki. Janiw jupanakax munapkiti. Ukaw wali jach'a llakisiñax. Ukaw wali jach'a llakisiñax. Jupanakax janiw munapkiti Cristox mantañap utaparu, chuymaparu. Janiw jupanakax llawirapkiti. Anqäxarukiw Cristorux llawinukupxi. Pero ukampins Señor Jesucristox liqt'askiwa, liqt'askiw todavía. Aka alwatan a ver jumax walwal uñtamchä. Janit jumax llawirkasma? Kawkir arunaktix apantan aka radio tuqi, aka evangelio, aka qhip qhipa mensaje apanita mä profeta tuqi. Al menos kunapachatix arstanx profeta, jupanakax siw, ukanakax jaqir arkirinakaw. Ukanakax akaw, khayawa. Ve, ni munkit Jesucristor, porque Jesucristox aruwa, Jesucristox aka mensajewa. Janiw jupanakax munkiti. Aka tiempo iglesianakax denominaciones, kunakas sutin denominacionapas, janiw munkiti aka arunaka, janiw munkiti aka mensaje. Ukat jupanakaxa anqäxarukiw llawinukupxi. Anqäxarukiw llawinukupxi Jesucristorux. Pero ukhampachas Señor Jesucristox liqt'askiw. Khitirak jist'aritani. Akax nayax punkunkaskta. Khititix jist'aritanixa nayax mantäwa. Ukatsti jupampi manq'asi. Jupasti nayampiraki. Kunja kusiñas. Munata jila, munata kullaka, kunjams jichhax jumax Jesucristor katuqta. Waljaninakawa jist'arapxaraki. Ya. Pero uka chuyma manqhanxa walja jisk'a punkunakaw utjaraki. Kunjamas mä puerta y calle estanxaya, calle jach'a punku, principal punku. Ukat mantanispaxa, uka manqhanx yaqha punkunakaxay utjchixa. Ikiñ cuarton punkupax yaqhaski, cocinan punkupas yaqhaski, salan punkupax yaqhaskaraki. Ukatx ukanakaxa principal punkurkiw Diosarux irpantantan, ukat uka manqha yaqha punkunakar llawintataw uka janiw kasükit mantañapa. Ni cocinaru, ni dormitorio ukaru, ni salaru. Jan uka, uka punkuk, principal punku ukkharukiw katuqt'apxaraki. Mayni punkunakas todavía llawitakiskiw. Ve, ukax orgullo punkunaka, ukaxa jach'a jach'a tukuña punkunaka. Bueno, sutichawaysna ukhama, uka punkunakax. Ni ukarux mantkiti, jani puedkaspat mantañ. Ukat a veces mä creyentex jach'a jach tukuri, yatir yatir tukuri, ukhamaraki yasta mä punkux ukax envidia punkuraki. Ukax yasta envidia señas jupankaski. Ukhamaraki yasta jaqimp ch'axwañ, jaqimp tuqisiñ. Ukax yaqha punkurakiw, ukax todavía janiw munkit ukx llawirañ. Pero Diosax, hermano, muniwa taqi punkunaka jist'arañasa, ukat jupawa kunatix uka punku manqhan jan walinakäk ukxa apsuni, pichhuni, ajayupampi, ninapampi, q'al sum q'umachuni. Jupax ukana jumampi manq'asiñataki. Kuns manq'asini? Aka arunakapa. aka glorioso mensaje. Y jumasti jupampiraki. Uk Diosax muni. Pero lamentablemente waljaninakawa Jesucristorux punkunak saykhayapxi. Janiw munapkiti. Janiw munapkiti llawiraña. Porque jupanakaxa janiw munapkiti Diosan arunakap ist'aña, janiw munapkiti corregitaña. Porque Diosax corregiwa taqi puntuna. Taqi puntuna Diosax chuyma cambie. Porque chuymankiwa taqi jan walinakaxa. Ukham liyt'atanxa Evangelio de Mateo. A ver, thaqt'asiñani. Evangelio de Mateo ukanwa wali importante arunaka qillqt'at jikxatasi. Porque chuymaxa mä punkumpi sasirakitaynawa. Gloria a Dios. A ver, kamsis. Mateo capítulo 15, versículos 19. Ukawjanxa akham siw Diosax arunakapana. Porque del corazón salen los malos pensamientos. Ve, uka malos pensamientos ukax yaqha punkuskiw, ve. Muertes, adulterios, fornicaciones, hurtos, falsos testimonios, blasfemias. ¿Ve? Y estas cosas son las que contaminan al hombre. Gloria a Dios. Ukanakapi chuymankix. Ukanakawa jan walt'aykiti walja creyentenakaru. Pero ichax Diosax muniwa taqi uka punkunakar, uka jisk'a cuartonakar mantxañ q'al, pero ukatakixa wakisiw taqpach punkunak llawirxaña. Y Diosax mantxpan ajayupampi, total q'al pichuwaypan, wilapampi jarsuwaypan, ukat jumarux tukt'ayxätam mä qullan wawapa, santo jupjama. Porque jupax chixa, yo soy santo, vosotros también sed santos. Bueno, Diosax bendispan. A ver, mä q'uchumpi, mä q'uch ist'awarakiñäni, ukat mä juk'itamp continut'añäni, yasta urax ratukiw jalaraki. A ver, jilata técnico, mä yupayst'awimpi, Diosarux yupayst'araksna ukax wal importanterakiwa, Diosax q'uchunak taypin jakasi. Ukhamaxa, akaxay mä q'uchumpi, aka radiotpacha, Diosar yupayst'awañäni. Gloria a Dios. Kunja sumasa uka aski yupaychawinakampi alaxpach Dios Awkiru yupaychaña. Diosax akankaskiw sixaya. Está aquí, está aquí. Jisa. Diosax juma chikt'ataskiwa. Utamana, trabajomana, negociomana, viajstas, jupax juma chikaw saraski. Kunja kusisiñas. Diosax janiw solamente iglesiankakiti. Diosax kawkhanktatixa, ukhankaskarakiw juma chika. Diosax siwa, nayaw jumampiya. Kawkhankchitay jumampiyaw. Umankchitas nayax jumampiskaw. Ninankchitas nayax jumampiyaw. Gloria a Dios. Diosax yuspagaratäpxan. Qawqha jupax khuyapayasiris, munasiris. Ukham prometistu alaxpach Dios Awkix jiwasampiña. Ukaw wali jach'a kusisiñax, janiw sapäktanti, janiw wajchäktans, jupaw wiñay Awkix. Ukatwa siempre juparux jiwasax katuntasiñas, iyawsaw tuqi aceptañas Señor Jesucristor, llawirañas uka punku chuymasa. Jupax mantaniñapataki ukat jiwasanakaru chuymanakas mä cambio churañapataki wilapampi, ajayupampi. Taqi q'añunaks jarsuñapataki ukat jupax tukt'ayxañapataki chuymasxa jupan qunuñapar, jupan tronopa. Ukaw jatpach jiwasaru Diosax apnaqxañapataki. Uka Señor Jesucristo jupañapa jiwasan apusax. Ukatakiw Diosax punkunkaski. Chuymas punku liq'intasinki. Amigo, hermano, tal vez jumax janir jist'arkstati. Jan jumax llakisiyampti uka Señor Jesucristor. Efesios libronx capítulo 4 ukanx siwa: "No entristéis al Espíritu Santo, con el cual estáis sellado hasta el día de la redención". Castellanonxa. Jan jumax llakisiyampti. Khitis, qullan ajayux, Espíritu Santo. Pachpa Diosaya. Pachpa Señor Jesucristo, jupawa qullan ajayux. Entonces textox siwa jan llakisiyampti. Jichhürux waljaniw llakisiyapxi. Diosax punkun liq'iski, uka chuym liq'iski, llawiram, llawiram. Pero maynix uñti, janiw munkiti. Jesús. Khititix evangeliot parlki. Khititix alaxpachat parlki. Seguramente jupax parlitaniw. Kunjamsa isthapista. Kunjamas ñik'utaxasa. Kunjamas chuymax, seguramente ukanak parlitan, janiw munkti, janiw. Llakisiñaw nicha. Ukhamaw jichhürux walja, walja, chacha, warmi, wayna, tawaqu, yasta janiw munkit Cristor jist'arañ, chuymap punkup. Pero llakisiñaniw, jachañaniw. Mä uru. Uka juicio urunwa amtasiñäni. Juicio urunwa amtasïta. Pero ukhax tardixaniw, tardixaniw. Jichhüru Diosax muni. Jumax punkum llawirxañama, chuyma punkum llawirxañama. Ukat uka chuyma manqhanx yaqha jisk'a punkunaka utji, ukat taqpach uka punkunak llawirxa. Ukat Diosawa k'uchut k'uchu, wilapampi santificani, ajayupampi wali suma. Uka chuymxa tukuyani machaqa, machaqa. Ukat jumax Diosar asxart'irïxäta, Diosar respett'irïxäta, Diosar chiqpach arkirïxäta. Jumax machaq jaqïxäta. Wakicht'asïta arrebatamiento urutaki. Jumax Jesucriston noviapa tukuwayxäta. Ve? Kunja sumas, jila kullaka. Uka arunakwa jumanakar parlanipsna, uka arunakwa apasinktan sapa sábado willkta qhantatinaka. Aka tukuy tiempon, aka qhip qhipa iglesia Laodicea uka tiempon Diosax si, akax nayax punkunkaskta. Punkun nayax liqt'askta. Khitïchax llawirchitani. O llawiritanix nayax juparu manta. Ukat jupampiw uka manqhan manq'asï, kuns manq'asin, aka qullan arunaka, wiñaykañ arunaka. Kun jakusiñas, janit jumax munkasma Jesucristo manq'asiña. Kun jasumas, kunapachatix alguien purt'an janchinx utasaru, algún familiar, algún jila, tal vez algún kullaka. Jupanakamp manq't'astanx, mesan qunt'asisinx. Kun jasumas. Jisa. Jichhürux mä jilata, mä kullakaw invit'istu, janchina. Tiwanaku lugarana. Sí. Ukan manq't'astan. Kun jasumas ukax. Janchinx, ve, jay ukhamarakiw Cristorux jiwasax invit'añas uka Cristoxa. Muni jumam manq't'asiña, arunakapa, qunt'at mesamana. Aka tarde, jayp'u manq'a almamax ch'amaniñapataki, almamax bendecitañapataki, almamax jan t'ukhañapataki, jan ukax almamax wali suma lik'iñapataki, prepart'ata. Arrebatamiento urutaki. Kun jakusiskayas. Cristo manq'asiñaxa. Jisa. Pero jichhürux waljani jan munkiti. Waljani jan munkit punkup llawirañ, uka chuymap llawirañ Cristorux. Anqaxarukiw sayt'ayapx. Pero mayampis amt'ayapxam, sitix mä janchinx, mä presidente, mä alcalde liqt'anistas punkusaru, yo creo que wali k'uchikiw jalaqsna, ukat llawirsna, ukat tal vez arumt'awaysna, amparatskathapt'sna, wali jutawaytax, señor presidente. Ve, jikxatasnaw jiwasa wali kusisita. Pero kunapachatix presidenten presidentepa, jilirin jiliripa, yasta liqt'anix chuymasxa, ukirirux jani munktanti. Uka wali jach'a llakisiñaxa. Munata jila, munata kullaka, aka alwatanxa, Diosan graciap tuqi, aka qullan arunakaw parlt'anipxsma jumanakaru. Diosaru chuymas punku jist'arañxata. Jupaxa chuymas punku liqt'asinkatapa. Jumaru wiñay jakañ churañataki. Juchanakam perdonañataki. Ukatsti jumampi manq'asiña constantemente wiñay jakañ t'ant'a, wiñay jakañ arunaka. Aka suma maná escondido. Aka jayp'u manq'a, jayp'u cena. Kunats jan munta. Llawiram uka Cristoru, llawiram. Taqpach punkunak llawiram. Ukat jupaw encargasini. Uka mal genio, uka mal carácter, ukanaks q'al jupax apsuwayani. Uka qalanak, qala chuymanaks q'al t'unantani. Jupax ninapamp, ajayupamp q'al pichhuni, q'uma. Ukat chhax jupax ukan qunt'asini chuymaman. Ukat chhax jumampi manq't'asini. Jumarusti aski wawapa tukt'ayätam. Janit uk munkta. O khitinakatix jist'arxtan. Pero yaqhipax todavía janiw taqpach punk jist'arkiti, mä punku, pä punku jist'ari, todavía yaqha punkunaka llawitäskiw. Ukat aka tiempo creyentenakax yasta. Mayjakiski todavía, janiw phuqhat creyentïkiti. Sitix jist'arxasmax q'alpach punkunakxa, Diosax q'alpach punkunakar mantaspa, ukatsti taqi jan walinakxa jupawa encargasis pichhuña. Wilapa, Jesucriston wilapa. Qullan ajayu. Porque jupapachpaw qullan ajayux. Ukhamax munat amigo, munat jila. Diosax aka alwatanx bendispanaya. Aka qullan arunakaw apantan. Jumanakan almamataki. Khitinakatix ist'apxtaxa, yuspagart'atäpxtaw. Diosax ukhamaxa bendispan. Sitix todavía Diosax permitiskistani, khutiri programanakanxa palt'asiskakiñaniw juk'ampi Diosan arunakapa. Askin jumanaka ist'apxtax. Dios bendispan. Ukhamaxa, khitinakatixa sapa sábado willjta qhantatinak, domingo willjta qhantatinak ist'apxtax, jumanakax wali yuspagart'atäpxtaw. Yo creo que ist'asin jumanakaxa alimentasipktaw almanakaman, porque aka arunakax alman manq'apaw. Alaxpach Diosay ukhamax bendispan. Jutiri programkama sasawa saniwayapxsma. Si Dios todavía janir jutkan ukapachaxa, may kutim palt'askañaniw. Diosampikiya, munat jilanak kullakanaka, munat amigo y hermano. Diosampi. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.